El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Qhawarisun hermano carnavalmanta. Yo sé que may chhika runaqa kay munduntin enteropi hermano suyashan chay carnavalta. Ladoykipi kajta niy, qanri suyashankichu? Pikuna suyashankis hermano, t'ajllarikuychis a ver. Makanchu niyuq, eh? Pikunataj hermano totalmente wañupunguis hermano chay idolatriapaj. Ajllarikuychis kusiywan. Simiykiwan hermano yupaychay. Es. Kunantaj hermano kay palabra kanqa muy interesante. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Eliaswan Baalpaj profetasninwan ari tinkunku jaqay Olivos orqo puntapi. Número uno, qhawarispa kay carnavalesmanta tukuy runaqa hermano kay pachapeqa suyashan chay carnavalta. ¿Eh? Tukuy runaqa qhawarinchis hermano, fiesta por fiesta hermano rin. Pasan hermano año nuevo, ya chay cansulasninkuta manaña churakunkuchu ni q'elluta ni pukuta ni q'omerta, kunantaq hermano, ujtañataq suyallankutaq uj idolatriata. Sutikun chay carne a Baal, usutikun carna a Baal, carne a Baal, carnaval a Baal. Entonces, Baal significa hermano Belcebú. Belcebú significa hermano señor de las moscas. Maypichus hermano yupaychanku kay principal pichus kashan hermano Lucifer, Lucero de la mañana. Entonces hermano, qankuna rikunkichis también hermanos, kay, kay semanapi también hermano chay, maypichus hermano chay, chay iglesia satánica qallarin hermano kuyurikuyta. Kay semanapi parece kashan hermano Buenos Airespi, y también hermano Chile, y también Perú, y Colombia, México, qhawari. Iglesia, kay iglesia hermano Lucifer chay satánico qallarisen hermano qarikuyta. Imanishankutaq orana kachun kay iglesia Lucifer wiñananpaj. Kasanchej último tiempos muy peligrosos. Y chayrayku hermano noqanchis mana kanchu ni maman chhapukunanchej. Ama qampis hermano como ovejita maymanpis rillaychu, sinoqa corralniykipi sujetakuy, mana pipis umaykita después chayniqpi muyurpachisunankupaj. Kaymantaq chamusawanki después oveja capaz kapisqa hina, oveja muyuy umayuq ajena, pastornin ajena. Ladoykipi kajta niy, sujetakuy corralniykiman. Palapay, palapay, sujetakunanchis tiyan corralninchikman. Mana ni pi umaykita muyuchisunanpaj. Amén, hermanos. Ahora sí, qhawarisunchis kay yachakuyta. Elías. Mashkas kankichis Eliaskuna, niychis fuerte aplauso. Amén. Pisisito, che. Pero kunan entiendenki seguramente. A ver, mashkas munankichis kayta Elías, qhari wawas, Elías. Amén, porque manaraj yachanichu pastor por ahí mana kajta amén nishani, ¿no? Bueno, a ver, kay warmis, kaypi kashankichis, mayk'as kankichis qankuna Eliasas. Amén, por ahí nomás. Hermano, kananchis tiyan Elías. Kay Eliasta qhawarisunchej. Kay Elías karqa, hermanos, uj profeta Diospata, uj ajllasqa Diospata Elías. Y chanta, hermanos, jaqay maypichus, hermanos, jaqay Olivos Carmelo orqo puntapi, entonces, hermano, karqanku también Baalpata. Baal significan, hermano, el príncipe de los demonios. Entonces, kay Baalpata kapurqanin, hermano, tawachunka phishqachun phishqa phishqa pachaqniyuq umayka. Tawachunka phishqayuq. Maychanguis qheshwata, hermano, yacharichuaychis, hermanos. Entonces, nin, hermano, Elías sapitan sapitan karqa. Entonces, Elías mama mancharirqachu de que cuando pay sapitan kashaqtin, pay enfrentarqa. Laduykipi kajtani, mama mancharinaykichu tiyan. Tal vez wasiykipi qan sapitayki, hermano, kanki. Y sapitayki cristiano evangélico kanki. Kanayki tiyan kay Elías hina, kanaykis tiyan kay Elías asina qankuna warmis. Makay Elías nerqachu, o kunanqa noqa qhaway sapitan quedakuni. Tata Diospata profetan. Y kay Baalpata profetasninrí 45 kanku. Entonces nerqa, bueno, mama mancharerqachu. Entonces Elías nerqa, noqa kay uj tratota niykichis qankunaman. Entonces kunanqa hermano carnavalpeqa maychika runa munasa hermano chay carnavalpi tusurikamuyta. Pero qhawarisunchej. Kichariychej Bibliaykichejta, Primera Reyes, capítulo 18, verso 20 al verso 40. Primera Reyes pikichari jatunkaj taqaynin 18, huch'uy taqaynintaq 20 hasta 40 ch'inininkama ñawirisunchej. Todos los que hablan español, Primera de Reyes capítulo 18, verso 20 al verso 40. Tukuy atipajkuna niychis, amén. Tukuy tarejkuna niychis, amén. Ahora sí, uyariychis hermano. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Eliaswan Baalpaj profetasninwan tinkunku. Leerisaj, Tata Diospa sutinpi, Dios Churi sutinpi, y Dios Santo Espíritu sutinpi. Kay jinata nin Tata Diospaj palabran. Acabqa tukuynin israelitasta wajyacherqa. Carmelo orqo puntapitaq chay profetaswan tantaykukorqa. Chanta Eliasqa tukuynin runasman chimpaykuspa nerqa. Mayk'ajkamataq iskay yuyayniyuqllapuni qankuna kankichejri? Tata Dios, Tata Diospuni Dios kajtenqa, payta qhatiychej, Baal Dios kajtinri qhepanta riychej, nispa. Runastaq mana imatapis kuticherqankuchu Eliasman. Eliasqa nin watejmanta runasta nillarqataj. Tata Diospa profetanmantaqa noqalla qhepakuni. Baalpa profetasnintajri 450 kanku. Kunanqa kayman iskay torosta aysamuchunku. Ujninta paykuna ajllakuchunku. Ñak'aspataq huch'uy huch'uyta churachunku. Hinataq llant'a pataman churaytawan ama ninata hap'ichinkichejchu. Chanta ñuqataq chay ujnin torota ñak'aspa llant'a pataman churallasaqtaq noqapis ninata manallataq hap'ichisaqchu. Chaymantataq Diosninchejpaj sutinta qhaparikunkichej. Noqataq Tata Diospaj sutinta qhaparikusaq nisharqa Elías. Mayqencharinin ninata apachimunqa, chaymin Diosqa kanqa nispa nerqa Eliasqa. Tukuy runastaq kuticherqanku. Ojo, ajinaqa kusa kashan Elías. 25. Chanta Eliasqa nin Baalpaj profetasninta nerqa. Qankuna ujnin torota ajllakuspa ñawpajta wakichiychej ashkha kasqaykichejrayku. Chanta Diosniykichejpa sutinta qhaparikunkichej. Amataq ninata hap'ichinkichejchu nispa. Paykunaqa ujnin torota nin hap'iytawan wakicherqanku. Chanta nin hermano, sut'iyaymanta pacha chawpi p'unchaykama Baalpaj sutinta qhaparerqanku kay hinata. Imaynata? Baal, que viva carnaval, uyariwayku ari nispa. Manataq ima palaypis uyarikamurqachu. Nitaq nin kutichiypis karqachu. Chaykama nin paykunaqa ruwasqankuta altarpi phinkiykachaspa muyuykachaykusharqanku. Chanta chawpi p'unchayta Eliasqa paykunamanta alquchakurqa. Astawan hatunmanta qhapariychej. Imaraykuchus payqa Dioschari. Ichapis umanchashanman. Uchayri ichapis imata ruwashanman. Ñampuriypichus kashan. Ichapis puñuykun rijch'irich'inamanta hina kashan nispa. Paykunata hatunmanta qhaparerqanku. Imaynatachus nin paykuna yachakurqanku hinata. Cuchilluswantaq nin hermano t'uqsina lanzaswan t'uqsikuspataq nin yawar purulla phinkiykacharishasqanku saltaykacharisharqanku. Chawpi p'unchaypis nin hermano pasarqaña. Paykunatajri locosina phinkiykachaspa aswan hatunmanta qhaparillarqankupuni. Haywana rato chayamunankama. Chaywanpis nin mana ima palaypis uyarikurqachu, nitaq pipis kuticherqachu, nitaq nin uyarejpis karqachu. Chaypi tumpita sayarisa. Chaymanta continuasun. Atento hermano. Elías enfrentan hermano chay Baalpa profetasninta. Elías mana mancharinchu por más que sapitan hermano tarikurqa Diosta qhatikuspa. Pero karqanku 45 hermano profetas Baalpata. Pichus karqa chay Acab. Acab significan hermano kay Acab. Hermanosníy, siempre payqa hermano mana kajta ruwarqa. Chay Acabllataj hermano también Navidadmantapis yachanchis maymanchis apawanchis. Kay Acabllataj kunan hermano kay carnavalesta wakichin. Hace 5000 años hacia atrás carnavalqa karqaña hermanos. Antes Jesucristo nacikamushajtin ña kay festivales karqaña. Entonces Elías hermano, Acabta nin hermano, Acabqa karqa supaypaj instrumenton. Ajinallataj kanku pikunachus chay comparsasta ruwashanku. Pikunachus hermano chay comparsasta wakichishanku. Pikunachus hermano chay ch'allakukunata ruwashanku. U tal vez chay uywa wañuchisqasta munashankichis jaywayta, chay supaypaj wawasnin kankichej. Acabpis karqa supaypaj wawan. Icharayku runasta tantaykusharqa mayman Jaqay Carmelo orqo puntaman y chaypi tantaykusharqa. Ajinallatataj kunanqa may chhika comparsas, may chhika hermano pandillas, hermanosní, kikinta runata tantaykunkichej chay sajra supayman tusunaykichejpaj. Icharí manachu? Entonces nin hermano, chanta Elías sayarerqa fuerte. Eliaspis nin hermano, tukuynin hermano runasta, maypikuna kasharqanku engañasqa israelitas. Pirayku, jaqay supaypaj instrumenton Acab. Icharí manachu? May chhika kunan kay mundopi de la misma manera runa kashan hermano engañasqa kay carnavalwan, carne a Baal. May chhika wawasninchej, jovenesninchej. Pero ¿sabes qué? Kanayki tiyan como Elías hina. ¿Acaso Elías nerqachu ñoqa sapitay kani? Paykunataj 45 kanku. 40 phisqayoj, noqataj ujsito. Imatachus ruwarpawarqanku mana nerqachu payqa. Pay enfrentarqa. Imajtin qankuna wasiykis ukhupi, familiayki ukhupi, sapitayki kajtiyki, pastor, sapitay kani, imanakusas urmapusajchu sina. Laq'ay chay umanpi chay hermanota, imajina parlanki, imajina piensanki, kanayki tiyan akay Elías hina. Mashkhas munankichis kayta Elías hina. Ah, entiendenkichisña kunanqa. A ver, makiykiwan hermano t'ajllarikuy, simiykiwantaj jatunchay nispa. Aleluya. Pi kawsan sutinman. Y a su nombre le damos gloria al Padre. Carnaval atipasqachu manachu? Acabpa profetasnin atipasqachu manachu? T'ajllarikuy makiykiwan simiykiwan jatunchay niy, Tata Diospaj sutinpi tatay atipasqa chay carne a Baal. Kunan entiendenki, verdad? ¿Cuántos son Elías? ¿Cuántos son Elíasas? Yo también soy Elías. Cuando ñoqa kaypi obrata jatarichishajti, hermano, may chhika runa sayariykamurqanku contrayta. Pero ¿sabes qué? Eliasta noqa ña leerqaniña. Entonces ñoqa nerqani, Señor, pipis churanakamuachun, pero noqa sapitay kaypi kashani qhampa atiyniykiwan y noqa atipasaj. Elías, hermano, chay 45 profetasta atiparqa y conquistarqa y ganarqa Jesucristopaj. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Chanta nin Elías tukuy runasta chimpaykuspa nerqa, uyariychej, mayk'ajkamataj iskay yuyayniyojllapuni kanki? Qankunari ladoykipi kajta niy, mayk'ajkama iskay yuyayniyojllapuni kanki? ¿Hasta cuándo vas a estar con dos pensamientos claudicando? Mayk'ajkamataj iskay pensamientoyojpuni kanki? Laq'akuy qhankikiyki ninriykiman jap'ikuy. Mayk'ajkama iskay iskay yuyayniyojllapuni kanki? ¿Hasta cuándo vas a estar con dos pensamientos? O sirvo al Señor o tusurikusajchu. O voy al culto o no voy al culto. ¿Por qué eres así? ¿Por qué no eres como Elías? Mujeres, hombres decididos. Chayrayku Elías fuerteta nerqa, mayk'ajkamataj qankuna iskay pensamientoyoj kankichej? Ajina runa kanchis. ¿Sí o no? Ima pasarpan, ima problema karpan, ya está, iskay pensamientoyoj. Ay, noqaqa manaña risajchu cultoman. Ayqa noqaqa ripusaj. Ay, noqa kutipusaj mundoman. Ah, kutipuy a cangreja. Kutipuy a cangrejo. Si ña yachankiña palabrata, Mayman escapanki? Mayman rinki? Enfrentay Elías hina. Elías ma escapakurqachu. Elías ma tipachikurqachu. Elías chay chhika runawan ma umanta muyuchikurqachu. Amén. Ma Elías nerqachu, ah, kunanqa Dios manachu noqapaj tiyan sapitay, ma muyuchikurqachu umasninta. Pero pay karqa fiel decidido. Chantatajchá nerqa Tata Diosqa, iskaypis kinsapis sutiypi tantasqa kaychej, noqa qankuna chawpiykichejpi kashani. T'ajllarikuy Iglesia de Cristo. Oh, simiykiwan jatunchay. Aleluya. Rikawsan. Tata Diospuni Dios kajtenqa nin, payta qhatiychej. ¿Sabes qué ima nisharqa Elías? Si qankuna kay Baalta, kay Acabpaj Diosninta munankichej chayqa, riychis a entonces qhepanta, riychej sirvimuychej. Amin Elías. Amén. Tata Diospuni kajtenqa payta qhatiychej. Baal Diosniykichis kajtinrí, riychej ha. Runastaj nin nimata kuticherqankuchu ch'in ch'inlla kasharqanku. Porque Elías fuerte palabran karqa. Pay nisharqa si Dios kajtenqa Diosta qhatiychej. Si Elías, si qankuna jaqay Baalpata Diosnin kajtenqa riychis ha qhepanta, riychej, ripuychej nisharqa. Ladoykipi kajta niy. Si qanman munankichu hermano cumpliyta palabraman niy, mejor ladoymanta jatarini. Ripuy. Palapay, palapay, palapay. Si ma munankichu palabraman jina, limphuchakuyta, santificakuyta ni, mejor ripuy. Ándense. Yo sé que kayman jamunchis hermano, palabrata yachaku, ¿sí o no? Mashkhasta Tata Diosta qhati jamunkichej. Mashkhastaj Luciano qhati jamunkichis t'ajllarikuychej. Se equivocaron, aplazado, cero. Maldito el hombre el que confía en el hombre. ¿Acaso noqachu kani Jesús qhatinawaykipaj? Qhati Jesucristota. Chayrayku pikunachus pastorta qhatejkuna, pastor juchaman urmayku, todos se van por su detrás. Pero pichus hermano Cristota qhatin, mana ni pi kuyurichisunkichu. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Aleluya. Qué interesante. Amén, hermanos. Mana kanchu kaypi como político. Ah, noqaqa pastor Luciano kani de acuerdo. Noqaqa pastor Félix kani de acuerdo. Noqaqa pastor Tomás kani de acuerdo. Malditos. Qan y noqa kananchis tiyan, hermano. Acuerdo Tata Diosninchis pay qowanchis salvacionta. Ningún hombre, ningún profeta, ningún pastor, ningún apóstol te va a dar la salvación. La salvación está en Cristo Jesús. Makiykiwan at'ajllarikuy. Simiykiwan jatunchay nispa. Aleluya. Interesante, ¿verdad? Eliastaj nin hermano watejmanta runasta nillarqataj. Tata Diospaj profetanmantaqa noqalla qhepakuni. Baalpaj profetasnenqa kankichej nerqa 40 pachajniyoj phishqayoj. Ima manchariykichejchu nerqa Elías. Ladoykipi kajta ama mancharichu. Si qan familiaykipi sapita kanki hermano k'ancha jina kachi jina, ama mancharikuychu. Elías ma mancharikurqachu. Amén, hermano. Enfrentarqa. Ajina qampis hermano enfrentanayki tiyan. Enfrentaspa manishaykichu maqanakunaykita, laq'anaykita, hayt'anaykita. Enfrentaspa manishanchu apami noqa tumarbasa mana chaychu kashan. Enfrentanayki tiyan allin kajwan. Elías enfrentarqa allin kajwan. Ima nerqataj? Kunan kayman iskay torota apamuychis nerqa. Kunan noqa niyki iskayta. Kayman iskay torosta apamuychis. Ujnin torota qankuna llak'ankichej, ujnintataj noqa llak'asaj. Hinaspataj nin hermano, juch'uy juch'uyta kuchuraspataj chay llant'a brasaspataman churankichej. Ajinatachari lunes y martes ch'allaku ruwarinku manachu. Ah, imashka cristianosqa kikin chay día, may chhika tal vez qankuna chhapukuyta munasankichej. Pastor, noqapis ña wakitata ajllarqoniña chay día parrilladita ruwarqonapaj. Sikichus diablo t'ojllanman urmaykushanki. Imajtinma kunan día ruwakunkichu q'aya mincha, imajtin chay diapuni. Así que hermano, lunes y martesqa ama qhatichikuta ruwaychu kay mundowan. Amén, hermanos. Entonces Elías nerqa, kayman iskay torosta apamuychis. Ujninta noqa, ujninta qankuna. Hinaspataj ñak'ankichej juch'uy juch'usta kuchuraspataj llant'a pataman churankichej. Amataj ninata jap'ichinkichejchu. Noqapis nillataj ninata jap'ichisajchu nerqa. Mayqen Diosninchischá. Qankunataj Diosniykichejman qhaparikunkichej chay Baalman y noqataj Tata Diosman qhaparikusaj. Mayqenchá chay ninata jap'ichenqa, chay kanqa Diosninchej. Ima ninkichejtaj? nerqa Elías. Tukuy runasqa nerqanku, Oh, cosalla kashan chayqa. Está bien. Cosa. Chanta nin, hermano, uyariychej, chaymantataj nin, Diosniykichej sutinta qhaparinkichej, noqataj Tata Diospaj sutinta qhaparisaj. Mayqenchá nin chay ninata jap'ichenqa, chay kanqa Diosninchej. Chanta Elías nin Baalpa profetasninta nerqa, qankuna primerota qallariychis. Porque qankuna ashkha kankichis. Paykunaqa nin, listo Elías, noqayku qallarisajku. Qallariytawan nin paykunaqa, hermanos, chay turuta ñak'arqanku. Hinaspataj nin, hermano, chay llant'a pataman aychata churarqanku juch'uymanta juch'uy. Paykunataj ujnin turuta nin jap'iytawan, chaymanta nin chawpi p'unchaykama nin, Eliasqa nin kunanqa qhapariychis. Paykunataj nin, después que prepararqanku, hermanos, qhapariyta qallarerqanku, ¿sí o no? Después que qankuna, hermanos, munankichis carnavalman chimpaykuyta, kikisitun qhaparinkichis, ¿verdad? Qhaparerqanku, ima nispa? Que viva carnaval, Baal, Baal, uyarimuwayku ari. Nitaj ni ima palaypis uyarikorqachu. Noqa niyki, hermano, carnavaleros, mayshqes qankuna karqanchis companceros, no ve comparsapi tusuj. Noqapis karqani comparsero, comparsa tragonispi tusuj kani. Qué huevada, che. Pero kunanqa manaña, hermano, comparsa chay tragonismantachu kani, sinoqa Tata Diospata wawan kani. May cheqa kaypi qankuna también karqankichis pandillapi tusujkuna, sí o no? Qharispis igual. Paykunapis nin, hermano, tusurikusharqanku. Ajinata no ve erqeykita phukuspa chay chay burro palanniykita, sí o no? Qhenqetin, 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 qhen, qhenqetin, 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 qhente. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Y ajinata kaypi kay Baalpa profetasnin, hermano, tusurisharqanku, phinkiykachasharqanku. Imanataj ni pi uyarimorqachu. Ay, maldito socavón. Jaqay maypichus, hermano, Oruropi, desde Hermanos, iskay cuadramanta pacha qhonqorikuspa chimpaykusanku. Hey, creenkichu chay socavón, chay yesomanta ruwasqa atisunkiman uyarisuyta? Están equivocados. Por eso la ira de Dios viene sobre las naciones. Por eso viene la ira de Dios por aquellos. Kaka kay Brasil suyupi, hermano. El Cristo Concordia. Ujrayu chayarpan, pirita ruarpan. Fuerte aplausos al Señor Jesucristo. ¿Quién se comparará al poder de Dios? Aleluya. Fe kawsan iglesia de Cristo. Sutinman. Ch'awpi p'unchayta nin paykunaqa locosina phinkiykacharishirqanku. ¿Sí o no? Qankunapis no ve hermanas. Qharispis chay tal vez kunan tiempo kay campopiqa may chhikas uyarinqanku kay mensajeta. Chay maypichus qonqotaykiwan, sí o no? Chay k'aspimanta apariykukuspa, chay ch'ikitamanta, chay mullimanta apariykukuspa, chay palqa k'arspita, warmispis q'ipirisqa chay k'ulluta antanar antanar purishankichej. ¡Qué vergüenza! ¡Qué vergüenza! Qankuna kusikuychej, ñapis chaymanta qankunaqa llojsimunkichejña. Kunantaj Tata Diosta qhatiychej, Tata Diosta sirviychej, makiykiwan ari t'ajllarikuy, simiykiwan jatunchay. Aleluya! Pi kawsan? Sutinman. Carnaval atipasqachu manachu? Atipasqa Tata Diospa sutinpi. Amén. Igualito qankunapis a campopi chay burro palanniykichejwan qonqotin qono ve qhari wawas carnaval carnavalcito dame tu corazoncito warmistajri Siquiera por un ratito dame tu corazoncito. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Chinelas p'itikuyta chay Diosniykiman silpintinaswan Imatá qosunki chay Diosniyki? Diosninchisqa parata parachimun. Diosninchisqa killata rikhurichimun. Diosninchisqa intita rikhurichimun. Pitaj kawsayta qosunki? Pitaj chay jallp'aspi poqochinata poqochin? Si Dios kajtenqa jatunchay makiykiwan nispa, gracias Señor, gracias Jesús. Ladoykipi kajta niya, ay Santo María yuyarirpachiwan niya. Eh? Chaymanta noqanchisqa llojsimunchejña. Pero may chhika familiaresninchis kasankuraj chaypi, encadenasqas. Pero noqanchis imata ruwasun? Ayunoman yaykusunchej. Amén, hermano. Ayunoman yaykusunchej. Lunes, martes, miércoles ayunoman yaykusunchej. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. ¡Fuerte! No importa, los ministerios se van al campamento. No importa, aquí está el tecladista, aquí está el vocalista. Y aquí está el predicador. Wakenqa ninku, será? Mancharinkichis ayunomanta, no ve? Manaña qhaparinaykichejta jinachu qhaparinkichej. Mashkhastaj chay ayunoman jamunkichej lunes y martes, miércoles. Ah, mirate, pues. Ah, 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 Pero si conectan niykichej, hermano, mikhuna kanqa. Oh, amén, pastor. Faltando 20 minutos voy a estar ahí. Ladoykipi kajta niy, yaykunanchis tiyan familiaykirayku chay oración ayunota. Elías sino maqanakunanchis tiyan ayuno oración. Fuerte aplausos a Cristo. Y may chhika almas chayamonqanku kayman. Locosina phinkiykachacharqanku nin. Cuchilloswan t'ojsinakusharqanku. Carnavalpi igualituchari manachu. Comparsamanta llojsirinki después entre comparsas tinkaykunkichis imata ruwan. Pelea. Unayqa más bien puño limpio karqa, kunanqa ya no hay puño limpio. Botella, cuchillo, arma, ¿sí o no? ¿Sí o no? Y may chhika jóvenes, wañonqanku may chhika warmi wawas, a violadas quedanqanku, embarazadas rikhurenqanku, y ni siquiera ni yachakunqankuchu pipajchus kasqanta, Juancitopajchus, Gravielpajchus, Arielitopajchus. ¿Sí o no? Chaypi qallarin chay khuchichakuy, qhenchachakuy, maqanakuy, khaninakuy, phiñanakuy, churanakuy, demandanakuy, machakuy, suwa. Chay fiestaspi tukuy chay espíritus kuyukunku, ¿sí o no? ¿Sí o no? Porque kanku uj tropalla. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Tapuriykichis kunan, uyarisqachu chay Baalpaj diosninku chay qhaparikojkunata? Tapuriykichis qankuna chay k'ulluykichisman qhaparerqankichej, pandillaykichiswan uyarisurqachis chay k'ulluykichis? Mana uyarisurqachischu. Ahora, si qan cristiano todavía uyarimushanki k'ulluyki kanraj, apampuway chay k'ulluykita, noqa mut'icha yarqochikus chay k'ulluwan. Makanchu nima problema. Porque Tata Diosqa, hermano, ch'ikitata mullitaqa ruwarqa nin llant'apaj, mana Diosta ruwaykunaykipajchu. Pi kawsan, hermanos? Iskay kaj. Qhasita nin kay Carmelo orqopeqa runasqa nin, hermano, saltaykachasharqanku. Qhasita runaqa, hermano, jaqay socavonmanqa, hermano, qhonqorikuspa, tususpa chimpaykusanku. Payqa mana uyarinqachu nitaj palapanqachu. Imanintaq Salmos, capítulo 115, verso 4 al 8, leer eso. Paykuna lantinkoqa nin qolqemanta qorimanta kanku. Chaykunaqa nin runaspaj ruwasqallan kanku. Simiyuj kanku manataj parlankuchu. Ñawisniyuj kanku manataj nin, hermano, rikunkuchu. Ah, ninriyuj kanku nin manataj uyarinkuchu. Senqayuj kanku manataj muskhinkuchu. Makiyuj kanku manataj jaywarisunqachu. Manataj nin imatapis llujchinchu. Chakisniyuj kanku manataj nin purinchu. Ni uj simillatapis parlasunkichu. Chay qhasi dioskunaqa ruwasqalla kanku chay lantiman ruwasqalla rijch'asqalla. Ama qankunaqa nin chay kay lantispiqa creeychejchu. Ahí está. Chay Baalpaj, chay diosninku, chay orqo puntapi, chay Carmelo orqo puntapi, uyarerqachu? Simin kan parlamonqachu chay socavón? Simin kan chay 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 k'ullujta acaso parlapamusunkichu? Qanqa q'ipirisqaraj chay k'ulluta ririshanki, ¿sí o no? Si Diosninki q'ipisunan más bien qanta. Q'ipichikunraj chay Diosniykiqa. Ñawisnin kan nicharima qhawanchu. Ninrin kan ma uyarimusunqa, charayku ama paykuna uyarimurqankuchu chay Diosninku. Simin kan nima parlanchu, charayku am nima parlayta paykuna uyarerqankuchu. Chakin kan ma purinchu, ¿sí o no? Chay socavonta muyurichishanku runas, hermano, muyuykachishanku plazata. ¡Oy, socavoncito! Si chakiyuj kanki imajtinma purinkichu. Noqanchispata Diosninchikqa atiyniyuq. Amén, hermanos. Chakiyuq ma purinchu, simin kan ma kanchu, senqan kan ma muskhinchu. A ver, senqan ma, hermano, p'usqu aychata a ver churaykuy nisunqachu. Ay, payqa chaypi chikchishallampuni. Chayqa nin qhasi, manakaj. Ama qanqa chayman creeyniykita churaychu. Pi kawsan Iglesia de Cristo. Sutinman mashkhas tarikunkichej kusisqas. ¿Qué tal ni hermano? ¿Verdad ni a verdad? ¿Eh? Le estamos goleando a Satanás, ¿sí o no, hermanos? ¿Cuánto a cero le estamos goleando? 100 por cielo le estamos goleando a Satanás, al carnavaleros. Uyariwaychis, hermano, bien claro que iglesia ocupe. Mamunanicho, hermanos, kay iglesia ocupe, hermanos. Ni kumpitis ch'onqashanawaykichej, mamunanichu wawasniykichejta, hermano, piletaspi phukuchusta, mamunanichu ni chisquetes, mamunaykuchu, hermano, chay jamp'atoj phosoqosninta, mamunaykuchu. Ujieres, uyariwaychis kayta, pastor Félix pichu kashanki, tienes que recomisar. No importa que lloren, no importa. Esto es la casa de Dios, es santo, puro y verdadero. Y no podemos meter el pecado en la mundicia a la casa del Señor. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Aleluya. Tata mama, ama wawaykiwan atipachikuychu. Pajtataj chay chisquetesta rantiykapusawaj. Pajtataj chay kumpitista rantiykapusawaj. Pajtataj chay phukuchusta rantiykapusawaj. Ay waway waqan kay phukuchitumanta. Escuchen todos los niños. No imitéis las cosas del mundo. ¿Qué tenemos que ver nosotros con el carnaval? ¿Qué tenemos que ver los hijos de Dios con, la, con el deseo de la carne? ¿Ah? Pajtataj kaypi hermano kumpitito aparezca chamusango chay kumpitiwan umaykipi qochisqayki. Mamunanichu ni ima ch'ichi cosasta chay diablopaj mikhunas rikhurimun chaykunata haywanawaykita. Uyarishawankis hermanos? Uyarishawankis hermanas? Pi kawsan sutinman. Makisniykiwan hermano yupaychari. Simiykiwanta hatunchay nispa. Aleluya. Porque chay globosqa, chay kumpiteqa rikhurimun carnaval killallapaj. Chari manachu? Maypichus hermano chay pachamamaykichisman haywankichis, ¿sí o no? Chay kumpitita trigomanta, chay maniymanta kumpiti, chay albergamanta kumpiti, y chayta chari ch'aqchuykuspa hap'iykuchinkichis, chay supayman haywankichej nichu. Imajtintaj kaykuna noqanchis mikhusunman ri? Imajtin? Manachu Bibliapi nin, qankuna yachankichej, mikhuna supaypaj haywana kajtin rikhurimojtenqa, ama mikhuychejchu chaykunata niwanchejchu manachu? Ajá, entonces... Pi kawsan hermanos. Sutinman. Ladoykipi kajta tapuri. Munankichu ñawi ch'ilmiypi ripuyta Tata Dioswan? Tapuri. Munankichu hermano ñawi ch'ilmiypi Tata Dioswan ripuyta? Hina kajtenqa ni kay carnavalpajpis wañuy. Y Cristopaj kawsay. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Entonces nin hermano, chay supaykunaqa ma parlapamusonqachu nitaj uyarisonqachejchu. Sayk'usqas paykunaqa. Ni pi uyarimorqachu. ¿Sí o no, hermanos? Eliastaj nin, hermanos, qhawarin Eliasqa jinata. Asirikun. Kay sonsusqa. Matachay Diosninku uyarimonqa. Kay sonsusqa. Mas lari que lari. Simin kanman parlanchu. Pitaq parlapamonqa, ninrin kanman uyarichu. Pitaq uyarimonqa. Pero noqaypa Diosniyqa parlapamuwan. Noqaypata Diosniyqa uyarimuwan, nisharqa Elías. Fuerte aplausos. Aleluya. Aleluya. ¿Sabes qué? Elías qallarin alqochakuyta. Ajinatataj kunanpis alqochakuni chay bomboritusmanta, alqochakuni chay k'ulluykichismanta. Elías nin alqochakorqa. Astawan fuerzawan qhapariychis nerqa. Dioschari ichaspis nin rijch'arichinamanta jina kashan. Tal vez chaypi t'ukushan, tal vez yampuriypi kashan, tal vez puñuykunchu rijch'arichinamanta jina kashan nerqa. Qhapariychis astawan nerqa paykunaqa. ¡Que viva carnaval! Qankuna cuando comparceros kankichis, q'ayantenqa q'ayantin minchanqa qharqallaña, ¿sí o no? Antanar, antanar. Igualito, ¿sí o no, hermano? A ver, t'ukuri kay palabrata, igualito, hermano. Aychaj munayninqa igualito. Locosina nin phinkisharqanku al último pasasqa nin cuchilloswan qallarerqanku t'ojsinakuyta. Yawarmanta ch'ajchuna. Chay socavonman hermano qonqorikusqankumanta yawar moqoslla rishanku. Como que gente rico pero sumaj yuyaysapa runa ch'awkiyasqa chaykunawan. Pero qankuna mancha kankichejchu sumaj yachaysapa. Pero yachankichej pipichus creenkichej y pitachus qhatinkichej. Kusiykuywan t'ajllarikuy nispa. Aleluya. ¿Quién vive? A su nombre. Que viva Cristo, ¿verdad, hermano? Que viva nuestro Dios Todopoderoso. Amén, hermanos. Que viva, amado Espíritu Santo. Amén, hermanos. Que viva Jesucristo en todo el mundo. Amén. Eso. Entonces ni puni ni pi uyarimojtenqa locosina nin qharqallaña manaña aterqankuñachu. Entonces nerqa Elías, 30 leerisaj, imanintaj? Chanta Eliasqa tukuynin runasta nerqa, chimpamuychis kayman nispa. Tukuy runastaj payman chimpamuy, chimpamurqanku. Paytaj nin Tata Diospaj altarnin urmasqata nin hermano, chaypi qallarerqa sayarichiyta. Jinaspataj nin Eliasqa, 12 rumista oqharerqa, Jacobpaj churisnin mashkhachus ayllun karqanku chayman jina mayqentachus Tata Dios nispa. Israel sutinqa karqa nispa. Chaypacha nin hermano chay rumiswan uj altarta ruwarqa Tata Diospaj sutinpaj. Chay jawataj uj larq'ata nin allaykucherqa altarpaj muyuyninpi, muyuynintinta. Chaymantaj 20 litros yakutawan nin kay Eliasqa jich'aykucherqa. Chanta nin llant'ata altar pataman tawqaykuytawantaj torota nin wañuchispa juch'uy juch'uymanta churallarqataj chay llant'a pataman churaykorqa. Y nerqataj, Tawa p'uñus yakutawan jich'aykuychej, q'olachina uywa wañuchisqaman llant'a patamanpis, nispa. Nillarqataj, Ujtawan jich'aykuychej, ruwallaychejtaj, nispa. Paykunataj ujtawan jinata ruwallarqankutaj. Nillarqataj, Ujtawanpuni jich'aykuychej, nispa. Paykunataj nin kinsa kaj kutikama altarman yakuta jich'aykorqanku. Ajinamanta nin hermano yakoqa altar muyuynintinta llumphirerqa. Chay larq'apis nin hermano ruwasqa karqa, chaypis nin junt'a yakumanta karisharqa. Chanta nin q'olachina jaywana toro toro nin chayamojtinkama profeta Eliasqa chimpaykurqa y nerqataj, Abrahampata, Isaacpata, Israelpata, Señor Tata Dios, kunan yachachunku kay Israelpaj Señornin Tata Dios kasqaykita. Noqaqa kamachiyki kaspa, qanpaj kamachisqaykirayku kay tukuy imasta ruwasaj nerqa. Uyariway, Tata Diosníy, uyariway ari nispa. Chay runasqa, chay runas yachanankupaj qan Señor Tata Dios kasqaykita, qantaj paykunaj sonqonkuta qanman kutirimonqanku nispa mañakorqa Eliasqa. Jinapi nin Tata Diosqa, uyariychej, jinapi nin Tata Diosmanta nina uraykamuspa ujllata q'olachina chayta jap'iykorqa, chay llant'ata, chay rumista, chay maypichus larq'api yaku kasharqa chaytapis jap'irikaporqa nin. Tukuy runastaj chayta rikuytawan qonqorikuspa pampakama k'umuykakorqanku, qhaparerqankutaj, Tata Dios, Tata Dios, Tata Dios qanlla kasqanki. Chaymanta Eliasqa nillarqataj, Baalpaj profetasninta jap'imuychej, ama ni uj llusp'ichunchu, nispa. Runastaj chay profetasta jap'imuytawan, Eliasnin Sion mayuman aparqa, pusaspataj chaypi kunkasninkumanta mururaspa chhoqaykorqa. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Fuerte, fuerte, fuerte. Pi kawsan? Sutiyman. Tukuy iglesia ajinata qhaparinkichej. Aleluya. 2 y 3. Y a su nombre le damos gloria al Satanás está. Baal está. Carnaval atipasqachu manachu? T'ajllarikuy makiykiwan simiykiwan yupaychay nispa. Gloria a Dios. Aleluya. ¿Sabes qué? Elías nin kunanqa hamuychik ñuqaman tocawan. Entonces Elías nin igualito. Maypichus nin hermano chay 12 rumista Israelpaj altarnin thulisqa kasharqa. Sapa uj rumi hermano significarqa uj tribu. Porque yachanchis Israelpata hermanos nin 12 tribus kapun, ¿verdad? Chayrayku chay 12 rumista tantamorqa y chay rumista tantaspataq hermano chay, chay rumipataman llant'ata churarqa y chay torotataq ñak'aspa. Ahora tapukuy tiyan, imaynatachus Elías sapitan torota wañurparicherqa? Noqa tapuriykis kaypi qharis. Atiwashichu qankuna sapitaykis hermano wañuchiyta torota? Pitaq a ver sapitan wañurpachin, makin uqharichu. Imaynatas Elías wañucherqa chay torota sapitan. Uyariwaychis hermano, ninchari Bibliapeqa. Para Dios nada es imposible. Entonces wakaqa kuterqa Eliaspajqa mansito. Entregakurqa pay kikin. Entonces llant'apataman churarqa. ¿Y sabes qué? Baalpaj profetasninqa ni siquiera larq'ata allarqankuchu altarpaj muyurisqata. Kay altar. Y kay pampapitaj uj larq'ata allaykuchiyman muyurisqata. ¿Eh? Entonces chayman nin paykuna, kunanqa tawa yuru yakusta hich'ayunkichis. Y paykuna, pikunata ruwashanku chay Elías kamachin Baalpaj profetasllataj allashanku, kasukojkuna paykuna kashan. Ajinallatataj hermanos, jaqay pikunachis carnavalpi tusurimushanku hamunqanku y paykunallataj yanapawasunchis kay yupaychana wasita ruwayta. T'ajllarikuy ya, t'ajllarikuy. Kusiwan. A ver, yuyarikuy, igualito qankuna hina, maypi kasharqanki, a ver, ¿dónde estaban? Manaraj kay Betaniapi kay ministerio Jesucristo rompe las cadenas. ¿Dónde estaban? ¿Dónde estaban? Maypi kasharqankichis. El único kaypi noqa sapitay uqharisharqani obrata, ¿sí o no? Pastor Tomás shamun, ya kayta ruway, Pastor Félix kayta ruway. Qankunatapis kunan llank'achisunkichis manachu? Lo mismo. Sichari manachu? Entonces, ¿sabes qué? Kay profeta Elías nerqa, kunanqa chay tawa yakutawan hich'aykuychis. ¿Sabes qué? Kay profetas van, ima locucho, ima kay Elías noqanchis ni siquiera yakutapis hich'ayranchishchu. Kunan payqa yakutaraq llant'aman. A ver, warmis yachachisqaychis. Si para paran, hermano, yakuta hich'ayunkichis llant'aman. Facilchu, hermano, llant'a hap'in. Q'osñillan. Si p'itinpuyta phukunay tiyan phukunata. ¿Sí o no? Entonces, ¿sabes qué? Aychapataman y chay llant'apataman tawa yuruyakustawan hich'ayucherqanchis. Uj yurutawan hich'aykuychis. Pero ashkhañaqa Elías, mana uqtawapuni hich'aykuychis. Ya, iskay bastacha, mana kinsatawapuni. Ya, kay Elías exagerañat. Yakuqa nin hermano kuriripusharqa. Nerqanku, imaynatataq kunanqa kay hina yakupatapi nina hap'inmanri? Para Dios, para Dios, Elías pipi confiakusarqa. Tata Diosqa ni uyarikamun, ningriyuq. Tata Diosqa hermano, simiyuq parlapasunki. Pi kawsan, sutinman. Entonces Elías hermano nerqa, Tata Dios ni kunanqa yachachunku kay runas. Pichus qan kasqaykita nerqa. Noqaqa tatay uj kamachillayki kani. Qampi creesqayrayku kay tukimata ruwani para que qampa atiyniyki rikukunanta kay runasman. Y kay runastaj atiyniykita rikuspa nerqa chay mana kaq ruwayninkumanta kutirikamunqanku qanman nerqa. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Hikawsa! Sutinman iglesia. Y sabes que hermanos, entonces Elías makinta oqharerqa. Tatay, tata Dios. Yo sé que qanqa mana noqataqa ch'awkiyamankimanchu. Kay Baalpa profetasninku Diosnin hinaqa. Qan tatay atiyniyuq kanki. Oh, llatanin hermanos cielomanta urayamurqoj nina lawray. Hap'iririkapurqa chay imas. Imas hap'iririkapurqa? Llant'a, aycha. Chay yakusnin qochalla kasharqa. Ch'akirikaporqa. Fuerte aplausos, fuerte. Qhapariy nispa. Aleluya! Gloria a Dios! Cristo vive! Cristo salva! Amén! Y chanta chay 45 profetas Baal patataj nin, chayta rikuytawan imata ruwasqanku, qonqorikusqanku nisqa tataykunanqa yachayku, pichus qan kasqaykita. Fuerte aplausos. Ajinatachari qankunapis kayman chayamorqankichej, ajinallatataj hermanos, orasunchej, ayunasunchej, kay kinsa diata may chhika familiasniyki chayamonqanku kayman. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Qué tremendo, dile pues, abraza hermano higuita, abraza y qué tremendo el poder de Dios, dile. Palapa, palapa, ama como Palapa, hermana higuita, marcariko nil. Qué tremendo el poder de Dios. Ni a la doykipi kajta, chayta qhatinchis nia, chaypi creenchis, chayta siguinchej. Amén, hermanos. Y Eliastaj nerqa, si wakin ma qonqorikunkuchu, ama escapachiychischu nerqa. Qhawari, pikunachus Baalpaj amigosnin karqanku, chaykunallataj chay puchojta rispa jap'imorqanku. Ima nerqa Elías? Apamuychis kayman. Sion mayuman aparqa chaypitaj nin, kunkasninkuta uturpayaspa chay mayuman chhoqaykorqa. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Chayrayku ma mancharinichu hermanos chay santosniykichejta. Amén. Elías ma mancharirqachu. Cuando tatay Pablo manaraj wañupusajtin, kapurqoj diosnin ajina, cajonstupi, eh? Chay burrukunoj diosnin, Santa Bárbara nisqa burrukunoj diosnin. Y sabes qué, chay pacha noqa manaraj hermanochu kani. Jerusalenpi wasita ruwasharqa, pichus hermanon karqa hermano Esteban. Y entonces paypata chay santitun kasqa. Tal vez hermano Facundo, si está por ahí, conoce también ese santito. Bonito, tal vez ha ido a bailar todavía. Entonces, chay hermano, noqaqa ñapis hermanoña Santa Cruzmanta chayamuni y mamayta tapuni, tatayri, Jerusalenpi risharqa, rishani ruwamuj nispa. Noqataj rini, hermanoña. Chaypi tatayqa kumpirarishasqa. Tata Pabloqa. Entonces tatayta noqa nini, papi, kunan ch'isi munani qanwan parlayta. Pimantaj noqaykuta entregawarqayku manaraj verdaderamente Cristota qhatikushajtiyku? Aclaraway kunan. Ma mancharinichu. Tatayta niwan, wa, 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 waway, pero pimantaj entregaykis, pero waway, kaypipis kumpirashani, pero waway, ah, kay Diosninchis. Ña noqa palabra rejserqaniña, qallarerqani asikuyta, algorakuyta kay tataypaj parlayninmanta. Y noqa nerqani, papi, yachani pimanchus entregawarqayku chaynejta hermanosniypis 10 kasqankumanta 3lla kawsayku. Y kuraj kaj hermanoypis wañun, oqoykuchiwarqayku chayman qharaykuwarqayku. Kunantaj noqaman chayamuwan oqoykunawanpaj, pero kunanma atenqanachu, porque ña Cristo sonqoypi kawsanña. Y permitiway noqa kay santoykita kunan t'unasaj. Y paytaj niwarqa, waway, pero tata Estebajta chayqa, ma noqaypatachu. Pero waway, atiyniyoj kay Diosqa. Kunan yachasaj tatay, si kay, si kay virgencitayki, kay Diosniyki, atiyniyoj kanqa chayqa, qonqorikuspa yupaychasaj. Pero kunan yachasaj nerqa, nerqani. Imanayta munanki chanta niwarqa. Munani ñut'uyta kunitan pacha. Si pay chakiyoj chayqa, sayarikuspa ari chay cajonninmanta llojsispa kurrikunqa. O si noqa parlapamuwanqa ama jinawaychu, noqa kani Diosniyki nispa. Imanin Bibliapi simin kan, ma parlanchu. Ninrin kan, ma uyarinchu. Chakin kan, mayman correnqa chay yesomanta ruwasqa chay k'aspiyki. ¿Dónde va a correr de tus manos? ¿Dónde? Mayman? Entonces tatayqa kay jinata niwan tata Pablo, waway, atiyniyuj kay Diosqa. Pajtataj q'ayariya mana akarisajta ruwarpasunkiman. Qhawari, mira su pretexto de mi padre. Mira su pretexto de mi padre defendiendo. Entonces noqataj tatayta nini, ma importanchu papi. Enfrentani como Elías. Entonces tatayqa niwan, imanaypis waway, kaypi combo tataypata kashasqa, Empiedrashasqa hermano combontaj chaypi kashasqa. Combota jap'ini nini. Escapakunkichu o pachampichu ñut'uchikunki. Ñut'uchikunan tiyan porque chakin kanma purinchu. Jap'ini phirita ruwani. Tata Diospa sutinpi. Y tataytaj quedakun mana Diosniyoj, pobrecito. Pi kawsan sutinman jampuni ñoqataj hermanos. Ña wasiytaqa aceitewan ungiykuniña. Q'ayantintaj kutirini, sigue tatayqa cumplirastinkushallasqapuni. Mana Dios ima Dios mañas, pero cumplirashan. Y q'ayantin chayani, qhawari, imaynatataq desmascarakun tatay, así se desmascara el diablo. Q'ayantin chayani, papi, buen día. Kayqa watejmanta jamuni sanito. Bañotapis normal paqarin ruwakuni papi. Pero waway, kayqa yesomanta ruwasqalla. ¡Ah! Fuerte aplausos. Se desmascaró el diablo. ¡Aleluya! Pi kawsan sutinman iglesia. Y a su nombre le damos gloria al Padre. Jesucristo. Ajllarikuy makiykiwan simiykiwan ni. Aleluya. ¿Qué les parece? Ajina kanayki tiyan como Elías. Amén. Entonces, hermano qhawari, San Lucas capítulo 18, verso 27. Jesustaj nerqa runapajqa mana imapis kanchu mana atikoj Diospajqa nerqa. Ahí está. Para Dios nada es imposible. Elías, hermano, atiparqa, ¿sí o no, hermanos? Pi kawsan sutinman. Qhasita, hermanito, oyente que kay a través por redes sociales qhawamushawanki, a través kay radionista, qhasita qhan hermanito, chay carnavalman entregakushanki. Wakenqa hermanos, carnavalman llojsinkichej y manaña wasiykichejman kutirimunkichejchu. Mashkhas hermanos llojsinqanku tusurikoj, manaña chayamunqankuchu. Qhawari hermanos, kay compadres, chay coman, kay compadres, chay comadres ima pasan. Un joven llojsin plazaman y kikin plaza chawpipi hermano apuñalazos wañuchipunku. Supayqa mikhunampuni tiyan runata. May chhika hermanos kusiywan llojsinqanku y después cajonllapina chayamunqanku. Q'ayantintaj yana lut'uwan kashanqanku. Waqaspa. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Así que hermano noqanchis ama chapukunachu. Pajtataj hermanitos chay carnavalpi campuykiman risa. Ay chaypi kashan fiesta qhawarqamusaj nispa. Pitaj tata Diospaj ñawisninmanta ayqekunman. Maypichá qhan rishanki, ma noqachu qhawasunay tiyan. Ma noqachu hermano qhipaykipi purinay tiyan. Laduykipi kajta ni, mana ni ima pakasqa kanchu ni tata Diospaj ñawisninmanta. T'ajllarikuy iglesia de Cristo. Laduykipi kajta ni, carnavalikunkichu niñachukuna ni. Piensarinkirakchu ninachu ni. Ch'allariyta munanki autoykita ni. Ch'allariy munanki wasiykita, maquinaykita. Noqanchispaj chayqa tukukapun. Amén, hermanos. Kay ayunuta ruwayta tukuytawantaj, hermano, watejmanta ungisaku tukuy movilidadta aceitewan. Así que tukuy movilidadniykitapan bíblico kayqa nerqa Tata Dios. Qankunaqa aceitewan ungichej. Tukuy utensiliosta que ñoqa qankunaman haywarqaykichej. Wasiykita apay aceiteta rantispa jawiykamunki aceitewan y mana ni ima supay atenqachu chay wasiykiman yaykuyta. Amén, hermanos. Pi kawsan sutinman. Ama kay carnavalespi urmaychejchu warmis qharis. Cuidakuychej. Tata Dios bendecisonqachis. Tukuy pikunachus qhawamushawayku a través kay redes sociales nista. Ama kay carnavalesman participaychu. Que la paz y el comunión del Espíritu Santo esté con ustedes. Una enfocadita. Y a su nombre le damos gloria al Hijo Jesucristo. Makiswan yupaychari simiykiwanta jatunchay. Gracias, Señor. Gracias, Jesús.